Koo xamante ne togg nga sa jëkkër, sa doom yi nga yëg. Képp ku togg jëkkëram, sa doom yi nga yëg. Respecté leen seen jëkkër yi. Jëkkër dafa foor fa Yàlla subhanahu wa taala. Képp koo xamante ne bëgg nga Yàlla may la teranga àdduna ak àllaaxira, sa doom yi tekki, respectel sa jëkkër. Kala faalaaɗo yo ɓiɗɗo makko on foolu, yo ɓiɗɗo makko on gaño ka lekkol, yo ɓiɗɗo makko on won neɗɗo tedduɗo, yo teddin moodi makko.